Qırım musulmanları diniy idaresi mektep talebeleri arasında keçirilecek yañı bilgi yarışına yol aça. İslâm bilgirleri adı altındaki yarış ilk defa Bulğanaq milliy mektebinde ötkerildi. Yarışta üç mektep temsilcileri, Bulğanaq milliy mektebiniñ İslâm sevdaları, Kün-Tuvğan köy mektebiniñ İslâm taşıyıcıları ve Mamut Sultan köyünden kelgen İslâmiy yarıq taqımları iştirak ettiler. Merasimniñ başında Qırım Müftisiniñ muavini Raim Ğafarov Müfti efendi adından er kezni selâmladı ve böyle yarışlar sağlam kelecegimizniñ temelini qoyğan sebeplerden biri olğanını qayd etti. Raim oca, Qırım musulmanları diniy tedbirlerni teşkil etüv bölüginiñ reisi Zenife Ablayeva ve Qalay medresesiniñ müdiri Edem Lümanov balalarnıñ bilgilerine qıymet kesken jüri terkibine kirdiler. Üç mektep sınıfları iştirak etti, bu sekizinci sınıf talebeleri ve yüksek derecede böyle bilgilerini kösterdiler. Körüne ki, azırlandılar balalar ve elbette ocalarına da teşekkürlerimizni bildiremiz, öyle balaçıqlarnı azırlağanları içün. Yarış üç basamaqtan ibaret edi. Birinci tur testler şeklinde keçirildi. Beş sualden ibaret olğan ekinci turda talebeler islâm terminlernen bağlı suallerge cevaplar bermek kerek ediler. Soñki al etici turda taqımlarğa blits şekilinde yüz sual berildi. Jüri azaları yarış neticelerini çıqarğanları vaqıt talebeler ve yarış musafirleriniñ ögünde Qalay medresesiniñ müdiri Edem Lümanov çıqışta bulundı. O, medrese aqqında video leyhanı taqdim eterek, medreseniñ temel diniy bilgilerini almaq içün güzel bir vasta olğanını añlattı. Bizim maqsadımız, öz evlâtlarımızğa, kelecek nesillerge, ana toprağımızda yaşaycaq, yaşağan ve yaşaycaq evlâtlarımızğa temel diniy bilgilerini ögretip ve zamanında, belkim, ecdadımız bazı sebeplerden alamağan bu bilgilerni şimdiki bu imkânlardan faydalanıp, evlâtlarımızğa vermektir. İlk İslâm bilgirleri yarışınıñ neticeleri böyle oldı, 35 baa ile üçünci yerde Mamut Sultandan kelgen İslâmiy yarıq taqımı, ekinci yerge 50 baanen Kün-Tuvğan mektebi nail oldı ve birincilikni İslâm sevdaları adına lâyıq olğanlarını köstergen Bulğanaq milliy mektebiniñ talebeleri qazandılar. Дома родители, видимо, с ними занимаются, общаются. И они читают Коран, то есть это им интересно. То есть делалось все на добровольных началах, в основном их силами, в основном. Я только наблюдала, курировала, ну, где-то что-то подсказывала. Bütün iştirakçiler Qırım musulmanları diniy idaresi adından hatıra ediyelernen taqdirlendi. Yarış ğalipleri ise tek özleri içün degil de, bütün sınıfları içün ediyeni elde ettiler. Olar mayıs tatillerinde Kezlevdeki delfinariumğa kezmege baracaqlar. Biz birinci yerni qazandımız. Biz beraber sınıftan delfinarğa baracamız. İnşallah dan bilgi alacamız, iştirak etecemiz. Ondan da ğayrı, ocalarımız salonda oturğan talebeler arasında da viktorina ötkerdiler ve sualge doğru cevap bergen balalar hatıralıq bahşışlar aldılar. Yarış özüniñ yañı nefesi ile yaş nesilimizni dinimizge, asıl tamırlarımızğa daa sıq bağlanmasına yönetilgen. Bu bağnı bizden evel kelgen nesiller saqlağanı kibi, biz de bizden soñra kelgen nesiller içün saqlamalımız. Aliye Seferşa, Dilâver Memetcan, Qırım musulmanları diniy idaresiniñ matbuat hızmeti.